Hai rimchaksoa sakantikon ripengrang, na·song anga mingsa question sing·atenga, mai na·song bom galdapani a·selo bangriako knaha? Knakujenggen, indiba mija salni bako Israel, Syria-ko indakpile habis, indakpile dal·a skelo bom galdape bangriatpilaha. Report-ko man·ani gitade, Israel-ni ia bomko galdapani jaman Syria-o 3.1 magnitude-rangona kingking bangriangpilaha. Iani kosako bang·a news article chapa ka·arangniko nikanggen aro video clips-koba na·songna anga mesokatgen. Da·o skanggipao article-ko niangbo, uni jaman video clips-koba na·song niangbo. Ia kai nibo video-ko. Indakpile chel·aoni ia video-ko record ka·achim. Indiba indakpile dal·a skelo maikai wa·al chadoaha, uko an·ching nikatna gita dake man·enga ia video clips-on. Da·o Israel-ara Syria-ni a·ako capture already na·songna mijal aganatachimba. Buffer zone-koba capture ka·gen ine, da·o buffer zone-koba capture ka·e aro mikkangchina re·angna am·engaha, ukoba explain ka·atgen. Una agre, da·o Russia-ra maina katangengaha. Ia chu·gimikkon anga na·songna in-depth name dake explain ka·atgen, name dake aganatgen. But una skang, na·songna anga mingsa koborko aganatna sikenga, ian mingsa important kobor ong·enga, nibo. Ripengrang, anga na·songo sing·atna sikenga, na·song video nion on·tisa an·tangna namgipa video-ko, jeko nion an·tang knowledge man·gen, jean an·tangna important, jekon an·ching skie ra·an baksana jawanaba skina gita dake man·gen, gipinkoba skie ra·na man·gen. Ia indake dakgipa knowledge donggipa video-rangkosa niode nibo. Da·ode uni a·selon anga ge·sa channel-ko na·songna feature ka·atenga angni video-o, ia kai nibo ia channel-ni bimingkon minga Garo Explain. Da·ode ia channel-o biara spiritual knowledge, science, philosophy, aro mysterious world dakgiparangni facts-rangko una agre je kattarangkon an·ching ma·sija. Ia kattara, for example, da·o phone, mobile jakkalenga. Indiba a·gilsakni skanggipa mobile-ara badiachim, aro sawa tariachim, uni jamano phone receive ka·e an·ching golpoon hello ine inenga. Da·ode ia hello inenggipa kattara sawa tarie ia kattako inchengachim, badiaoni ia kattara ong·katbaaha. Ia andake dakgipa video-rangko, jerangko an·ching nie ma·sie ra·na nanga. Da·ode ia andake dakgipa video-rangko biara tarienga. An·ching sakantian saoba call ka·atgenchim ong·ode, maini gimin first-o hello ine agana? Ripengrang, na·a iani gimin name dake haida ma·sikujaengnaba donga. Indiba ian important ong·a. Phone-ko invent ka·gipa aro dingtang dingtang TV-rangko invent ka·gipa aro uandaken light bulb-ko invent ka·gipa ian dakgipa scientist-rangkoba an·ching ma·sia. Indiba ia hello word-ko sawa ia a·gilsako invent ka·chengaha? Aro conscious mind, subconscious mind dakgiparangni video-koba bia tarienga. Jeon subconscious mind aro conscious mind ine ong·ode chong·motan an·ching sakantian ma·siataibo. An·chingni janggi tanganio conscious mind aro subconscious mind iakode ma·sina nangchongmota. Indirect-ko. Da·ode uni a·selo link-koba anga description-o on·atenga, una agre, da·o already na·songna anga screen-oba bini channel-ni bimingko mesokataha, na·song search ka·ebe nina man·gen, ong·ja ong·ode link-ko description-o on·atgipaoba na·song re·ange bini channel-ko visit ka·ena man·gen, aro na·song anga request ka·atenga bini channel-ko subscribe ka·bo, video-rangko nibo. Okay, da·o Syria-o blast ong·atako nia ong·ode, Israel-ara mai dakengana fighter jet-ni through Syria-ni Tartus minggipa biapona re·angenga, jeon Syria-ni ning·o ia biapora missile, weapons deploy ka·e donchakengachim, da·ode ua andake dakgipa biapko, ia andake dakgipa storage-ko Israel-ara godape donbaenga. Da·o weapon store ka·chakram, missile donchakram biapsachim jokona, da·ode ukon goe donbaengaha. Israel-ni bom goatgipade bretengjokan chong·motan. Uan baksana uno ua biapo donenggipa missile-rang, ua weapons-rangba dal·a skelo botne bretna a·bachengengaha. Jeni a·selosa da·o video-o, video clips-o an·ching indakpile dal·a skelo bretaniko nikenga aro indakpile dal·a skelo rang·sano blast ong·enga jokona, jeni a·selo a·a gimikan gitikangjolenga, shake ong·jolenga. Jekon an·ching bangria ineming agana aro baita magnitude-rangona baita dal·e bangrianga uko ma·sina gita dake an·ching darang country-on, darangon Richter scale ine ingipa technology gnang. Da·ode ia Richter scale technology-chi ia a·a gitikaniko toe niora 3.1 magnitude-rangona kingking a·ara gitikangahana, shake ong·angahana. Da·o dipatnade Israel mai missile-kon, mai bomb-chin goachim uko ma·sina gita dake man·jaenga. Report-ko unofficially man·ani gitade MOAB, mother of all bomb-chi goa ineming knaenga, but confirm ong·kujaenga, ukode an·ching ja·mansa ma·siangainajok. Indiba yes, 3.1 magnitude-rangona kingking earthquake-rangan ong·angaha, ong·ode an·ching unon ma·sichakatna man·aia, explosive ong·anira namen huge scale-o ong·angaha ineming. Da·o Israel-ko niata ong·ode nibo a·ako capture-an baksana uchi bombing-ba maina ka·engaha. Bombing-de ka·na krajachim a·ako capture ka·e dongaia ong·ode dongaion ong·aijok ine ong·ode nibo Israel da·o ong·ja ong·ode, da·o ia ramako clear ka·e galja ong·ode mikkangchi re·ange Israel-na namen dal·a problem ong·gen. Uara mai dake aro maina nena ong·ode nibo an·ching sakantian ma·siaha da·o Syria-ni ning·o da·o sorkar dongjaha. Bashar al-Assad-ni sorkarde bi·aha, biade da·o Russia-chinasa katange dongengaha. Dingtang dingtang group-rangsa Syria-o control ka·engaha, bisongsa capture ka·engaha. Da·o capture ka·a ja·man country divide ong·a ja·manba badia group badiachi bakako man·gen uaba maming guarantee dongja. Aro chong·motan suala man·a ja·manba country declare ong·a ja·manba unoba confusing ong·ani dongkuenga je Syria-ni ia defense system-rangko, weapons-rangko badia group man·gen aro man·a ong·ode ua group-ra ia weapons-rangko name jakkalgen ma jebase jakkalataigen. Uasa main kenanide. Da·ode uni a·selo country divide ong·na skangan namgijagipa group-rangona ia weapons-rang sokangna skangan Israel-ara joton ka·enga ia weapons-rangko pura destroy ka·e galna ineming. Jekai, for example, nibo Afghanistan-o Taliban-rangni take over ka·a ja·man US an·tangni military bases-ko wate katpana nangaiaha. Da·o nibo Afghanistan-o indakpile high level-ni technology weapons-rang dongjagenchimoba, da·o US uchi military bases tarie dongon. Bisongni helicopter ong·bo, aircrafts ong·bo, unagre dingtang dingtang missile, defense system, tank, gari dakgiparangko bisong deploy ka·achim ra·angahachim. Da·o iarangkode USA army-rangara ra·e katpana man·jaba. Donbanan nangaiaha. Da·o iarangkora sawa man·nikaha? Taliban dolrangsa man·nikaha. Da·o Taliban dolrang man·on proper bisongni protocol dongja ong·ode, ge·sa niam dongja ong·ode, ba dongjani a·selon an·chingni India aro Pakistan-rang an·chingni against-o ba India Pakistan-ni against-o jebase dakataia ong·ode ses bon·aha inerang kenbeahachimba. But jakkaljaisa, indiba kenade kenahaba an·ching. Da·o uni a·selosa Israel-ba ua indake dakgipa group-rangna sokangna skangan bisongara pura destroy ka·e gale ensure ka·na am·enga. But mingsa katta, Afghanistan-ode US military base dongachim, uni a·selo US technology-na kenachim. Indiba Syria-ko niata ong·ode Syria-de maina. Syria an·tangode indakpile dal·a dal·a weapon, indakpile advance ong·gipa technology, defense budget-an dongja ong·ode bani indakpile weapons bisongchi donggen ine ong·ode nibo chong·motan. Syria government-ni, Syria-ni indakpile an·tango defense system-rang dongjanaba gnang, weapons-rang dongjanaba gnang. Indiba nibo, Russia indakpile ru·uta bilsirangonin Syria-ni ning·o military bases tarie dongengaha. Bang·a Russian technology weapons-rang, missile-rang, tank-rang, dingtang dingtang aircraft-rang bang·a. Russia Syria-o military bases tarie dongna man·on Bashar al-Assad-ni somoiosa bia sorkar ong·e dongosa man·achim. Indiba da·ode Bashar al-Assad dongjaha, biade wate katna nangaha, da·ode dingtang dingtang group-rangsa control ka·na gita dake a·bachengenga. Da·ode uni a·selo Russia military bases-tangko wate katpana nangainajok. Actually, nangainajok means-de already katbaengaha ineba news koborrango chapa ka·aniko nikengaha. Iakai nibo bang·e article-rang publish ka·na a·bachengatenga. Iakai nibo, Russia to completely leave bases in Syria after Assad's ouster. Uni ja·mano aro ge·sa mesokatenga, Russia pulls hundreds of troops out of Damascus after rebels take over. But jen somoio Russia-ko iani bidingo sing·aniko dakengachim, unon Russia completely deny ka·engachim je, nai chinga da·oba Syria-ni ning·o dongkuenga, chingni military bases-rangko chinga wate katpakujawa, rebels group-rangming chinga directly contact ka·grikenga, dongkugen uchi inen bisong aganade dakade dakenga oe. Indiba aro direct-an aganatgen HTS group, iara anti-Russia-sa, pro-US-sa. Da·ode uni a·selo Russia-ming convenience, Russia-na convenience on·gen. On·chongmotjawa ine angade nikatenga. Da·o Russia Oe, obviously, indakpile ru·uta bilsirangona kingking Syria-ni ning·o military bases tarie dongaha jokona da·ode uni a·selo chong·motin convenience ka·enga, conversation ka·grikenga inerangde aganade daken dakade oe mainanoba Russia-ba openly-de oe chinga Syria-ko wate katpaengaha inede aganjawaha. Mainanoba ian Russia-naba ge·sa ba mingsa dal·a geopolitical fail ong·aha ineming an·ching nikatna man·a. Da·ode uni a·selo Russia-ba openly-de oe chinga Syria-ko wate katpaengaha inede agane on·kujawa. But yes, Israel-ko niata ong·ode Israel namen advance ong·angengaha. Namen advantage-ko man·aha. Bashar al-Assad-ni sorkar ga·aka jaman Golan Height-ko, na·sona aganatachimba, uni buffer zone-ko capture ka·an baksana da·o Damascus-chi, capital, Syria-ni capital Damascus-chi baknaba bisong re·angna am·engaha, Damascus-chi bakakoba bisong a·ako capture ka·na am·engaha. Indakeming ripengrang da·alni video-de ianon bon·aijok, na·songni soenggipa sakantikon bilongen miteljok.